Mōrena ki a tātou katoa, kei, kei, kei konei ahau, kei te taha o Rāhui Papa, te māngai o te Kīngitanga, ā, kei muri i a māua i tēnei wā, ko te tomokanga ka whakaekea mai te ara maurei mai te wai pounamu. Tēnā koe e te rangatira, mōrena, āe, ka, ka whakaeke mai te, te, te ara, o, te ara maurei, ā, i tēnei rā. He mea nui tērā, he aha te hirahira o tēnei kaupapa, he aha hoki ngā whakaritenga? He takoha tēnei nā Te Tauihu o te waka o Māui, ā, Ko tōna tikanga ka tukuna ki a Te Arikinui Te Atairangikaahu, ā, ko tōna tikanga ka tukuna ki a Kīngi Tūheitia, engari kīhai i tutuki, ā, i runga i, i runga pea i te wairua. Ka mutu, i whakaeke tō tātou Ariki nui ki runga i te tauihu ki te kawe i te mate o tana matua, ka oati kia homai te, te ara maurei, ā, ka whakahokia mai ki runga o Tūrangawaewae. Ā, mō te hunga kāre pē, kāre pē mōhio mō tēnei, tēnei taonga te ara maure, he kauae nō tētehi tohorā, nē? He aha pea te hirahira o te. He, he tohorā i ū ki uta kāore i taea te hoki mai, nō reira i tanumia kia ngahoro katoa ngā, ngā mīti me kī, ā, o te, ā, o te tohorā nei, ka noho ko tōna kauae. Ana, ko tōna kauae he whā mita te, te roa, he whānui nei, e 38 ki taku mōhio, ngā, ngā rei, ngā niho o te tohorā e haere tahi mai ana. Nō reira, he tino taonga tēnei. He tino taonga tēnei, ā, ā, mahi patu, mahi aha rā, mahi aha rā, ā, hei, ā, hei taonga ora. Ehake i te mea ka noho he kauae, engari he taonga ora tēnei. Āe. Ā, kōrero mai mō te pōhiri ki tēnei tino taonga. Ko te pōwhiri ki tēnei taonga ka whai muri mai i ngā ariki o Te Moana-nui-ā-Kiwa. Ka mutu ka whakaeke mai te tauihu me, me tō rātou taonga ki tō tātou ariki nui. Ā, ka whakaeke mai, engari he whānui mō te kēti, nō reira i mate rā ki tētehi kēti nui atu te whakaeketanga mai, ana, ka takahi mai rā i te, i te kauhangaroa o te marae. Āe. Nō reira, i te tuatahi ka pōwhiritia mai ko ngā ariki o Te Moananui-a-Kiwa, ā, pēhea ana tērā hononga kei waenganui i aua ariki rā me tō tātou ariki nui? Oh, he nui tonu. I te wā i a Te Puea, i te wā i a Korokī, taetae katoa mai rātou. I haere hoki a Te Puea ki roto i Te Moananui-a-Kiwa, ka kawea a Piki i tērā wā, ka, nō muri mai ka Te Atairangikaahu. Ā, i tae atu ki Tonga, i tae atu ki Hāmoa, i tae atu ki ngā Kuki Island. Ērā hononga, he hononga whakapapa, ā, otirā, he tamariki katoa tātou nō Te Moana-nui-a-Kiwa. Ā, kei reira hoki tētehi hiahia kia whakawhanake taua hononga? Ā, āe rawa atu. Ana, ā, ka, kāore e noho he whakapapa koi anake, engari he pēwhea te whakawhanake i te kotahitanga o Te Moana-nui-a-Kiwa, ka tahi, ā, i te, ā, kia whakawhanake i te hiato, i te ora o ō rātou whānau e noho ana i konei, otirā, ko ngā whānau katoa o te moana. Ā, ki taku nei mōhio inanahi rā i hui tahi ko te 12, ā, mō, mō te kaupapa ka tū hei āpōpō. Pēhea rā taua hui? E aua. Ehara au te tangata, te mema o tērā komiti, he pai ki ake kia pātai ki a rātou. Ā, ka pai. Tēnā koe mōu kua whai wāhi mai ki a mātou i tēnei rā. Kia ora. Ki a koe te wā riria. Te Kawa Paora, ā rāua tahi ko te māngai mō te.